Les nouvelles du beau Oslo adopté chez nous en novembre 2023 déjà. Regardez la belle vie qu'à Oslo. Il profite tous les jours de belles balades, ce qui lui permet de garder une ligne magnifique. Oslo fait le bonheur de ses adoptants. Il adore les gratouilles, les jeux et surtout bien sûr les belles balades. Un grand merci à ses adoptants. Si vous aussi, vous voulez nous soutenir, n'hésitez pas à adhérer à l'association et à visiter notre boutique aussi. Le lien est ici. Merci beaucoup et à bientôt.